Lawv kuj yog peb tuaj mus lov ntsuag coj mus khaiv tseg cia thiaj li tau noj rau lub caij ntuj sov ne yom. Cov ntsuag no kuv tsis paub tias hu li cas tiam sis cov ntsuag no loj loj thiab koj muab tev tau li no koj muab coj mus hau saw es pob txha xwb los qab qab kua li na. Ces nej nrog kuv sib cog sib cog peb mus saib seb peb lov tau ntsuag ntau npaum li cas na yom. Ces ntawm no nws kuj yog cov, kuv tsis paub lub npe tias hu li cas na tiam sis mas kuv paub tias yog ntsuag ces ntxim qab na cov ntsuag no na. Thaum koj muab tev tau tas ces cov ntsuag nws yuav zoo li no, tej tug loj loj ntxim qab zoo no yom. Cov koj muab coj mus ua ntsuag qaub es khaiv tseg cia rau lub caij ntuj so los koj muab hau saw pob txha xwb los yeej qab qab kua li os. Cov ntsuag no kuv tsis paub suav cas nws qab qab heev na, nws qab tshaj tej ntsuag tom tej os. Vim rau qhov tias kuv yeej noj noj cov ntsuag no ntev ntev los na. Es kuv los ntsib nej no xwb, lwm zaus kuv mam li los thaij, muaj dab tsi los kuv mam los thaij rau nej nrog kuv saib peb thiaj li tau saib ua ke mus na.